Mi nombre es Alejandro Iglesias Rossi, soy el director de la Orquesta de Instrumentos Autóctonos y Nuevas Tecnologías de la Universidad Nacional de 3 de Febrero de Argentina, y desde aquí, desde el Museo Nacional de Antropología de México, donde estamos junto a los solistas de la orquesta investigando sobre la colección maya del museo, los invito el domingo 3 de agosto en el Teatro Mayor a la presentación que vamos a hacer junto a la Orquesta Batuta Bogotá. En el concierto presentaremos un paseo por la geografía sonora de nuestro continente, desde Alaska a Tierra del Fuego, que es el trabajo que lleva a cabo la orquesta en su carácter de recuperadora del acervo de nuestro continente. Y en este concierto nos presentaremos obras tanto de nuestra orquesta con instrumentos de toda la tradición autóctona del continente, instrumentos chimú, bicús, maya, azteca, inca, etc. Y obras que haremos conjuntamente con la Orquesta Batuta Bogotá, dirigida por Carlos Camacho, en la que interpretaremos obras de compositores de la orquesta como Anabela Enrique, Julieta Shevac, una obra mía también, y obras de grandes compositores latinoamericanos como el maestro Leo Brauer, Carlos Zamora, así como obras de la tradición autóctona de nuestro continente. Los invitamos entonces nuevamente el día domingo 3 de agosto. Hasta entonces.